Oras salam buat kita semua dimanapun Anda berada, semoga dalam keadaan sehat dan Tuhan memberkati. Para sahabatku, mengingat banyak sahabat-sahabatku yang telah bergabung yang bukan orang Batak. Yang pertama sekali terima kasih saya ucapkan atas dukungan saudara-saudaraku. Dan kali ini mohon maaf, saya akan berbahasa Batak untuk membuat tutorial budaya orang Batak, yaitu tentang pelaksanaan resepsi adat Batak, agar bisa channel ini untuk menginspirasi generasi muda. Maka dari itu mohon maaf saudaraku, saya akan berbahasa Batak kali ini. Jadi maraningot di nang piga-piga ari nang selpu nang ro tutu amang borutah todong ta mabuan helatta suang-suang ni nang borutah dinaro na sida paula une songot sikat ni pasob busihol ni borutah mernida hita merhita itu tu mangrutun akaru ni adat tu iko borhak mahita madaputun na sida beta dihita ka nomor dongat tu isema si solo taka sabor hati tak buang mengradia mu sabor hati tak beta borhak mahita run beta nga sabe tutup ma jabuni amang boruta ai jabu hamu amang bro bah gitu tuh tok tok bah oras ma amang buru di jabu dape mau lihat ma di Tuhan. Na parjulu sehali marula-hula dututu hita madong mau lihat itu rupan ya mata nomor 2 di bata na totong madongani hita selhuna hipas dua tok kami naro siap bagas nami manang sian udung-udung nami suang songoni nang hamuna amang boru nami dot hela nami boru nami hipas do didapot tami ima dinabui hita tutu merpungu padok pak boy hita ima dibagas muna si gonggom nasa pangisinaw marhita ima amang boru selhu na mahamu nang akahela nami boru nami di ari-ari nang selpu nang roham tutu tu bagas nami dina rohamu paula une manguduti ma jakaulota amang boru marhitei roma tutu hami madapot kamuna tetong dututu sihol rohanami neng pajupang do tamuna dalat tamay tutu asarap pita martangyang diari nauli diari naringganon rohami madapot kamu ima songon naman ikritangga muna may tutu pasob busihol nami mernida hela nami suang songoni nang hamu amang boru nami asa dalat tamay tutu pajupang buhi marsirariak kita huhut pajupang boru nami dison mau lihat ima di Tuhan tung hipas dututu didapot tami ima boru nami nang hela nami marhite ima amang boru diso dipatu pahami do dek kesimu duru dohot idelas delat teme tutui martangiang tutu hatta asalas matutu beden nang to dimuna mamangatun ima napina tu panamion suang songon ima dek kesimu durudur anggie matutu asa pinitani ulo tak rapi tamartangiang tutu hatta anggia mangudurhon anak mangudurho boru matutu dihamu amang boru nami terdumu bima dihela nang boru nami asa anggia matutu tumibu dililiti adorna nasida jalahi pas nasida dinalahu
mangalugah rumah tangga ni nasida asa anggia matutu tubuh laklak tubuh sikuru di dolok ni purbetua marhititan yang nami tutu pinasahat nami anong deke simuduru-durong anggia matumibu mangudurhon anak mangudurhon boru asa dongan nasida may saur matua suang songonima amang boru hipas-hipas mahamun tutu dinalaho maniro-niroi parumain nami oras-oras mahamu anggia matutu di pasu-pasu tuatta nan di bulan di tangamuna di hutan nang di bedian marsi tanyang-tanyang mahita molo pitung hamian nong burhat sia bagas munong totong ma marsi gonggo mata dita hata nine tuwe-tuwe madohonon nami napurat tano-tano rangging marsi ranggoman tu pebedet pada udah tordita ma marsi gonggoman suang song lima amang baru dinaung pinasahat nami ima deke simudurudur do idalas otik mayatong tang pola si hataun gudang nang pola si pujion mau lepi sungoni do pena bui terpatu pahami meredupuk kamuna ya nakon nami pelias mai amang baru si tokka mai tuis alai dadi pitutu marhulit tami dinahusari hami anggia matutu dalat tamartangyang lamar lipat gadda mana ni hulit nami tujuan non asabu itu tempat pau nami dia kari na uli na dumenggas ya non dia ka haruan marharuat tujuan nyariu tetong mahatani ne tuwe-tuwe donon nami si titik masih hok madilang guna oti susedia na bui terpasatan deke simudurudur lohot idahan las ima diulau tadalan nami tutu dinarohami tikir tangga dadata me marsirarian huhu martangyang tua matana mertua de bata digoki tu hatama pasu-pasuna saat sulu sa matubuten di tigaras nunga saat tamiro madaputu kamu ima diulau tinggir tangga saat matutu kita lihat gabi jala horas-horas jadi song lima di hatana dina hurang odol bui mai diaka ditabai dongan somalla ima perjuluma tuturo paula une paranak dungi mangihuk manguse tikir tangga bulun dina julu sei jolo pitueri manang na 3 minggu Roma paula une dungi Roma musei uduk nai parboru tikir tangga alai zaman waeng ulau sederi nama guarna songoni majo isini video ta dio bason dina hurang lubi cumulu ibe mercetewi horas